bien. Acá está mi casa. Y para encontrar la casa de Viviana tenemos que irnos de frente, así. Y tenemos que irnos bueno, creo que es de derecha, creo. Sí, la derecha. Derecha. Y por acá nos tenemos que ir de frente, de frente. No sé hasta dónde tenemos que llegar, pero tenemos que llegar a la mayoría. ¡Ah! Hemos llegado muy rápido, hemos llegado muy rápido. Estamos lejos. Bueno, no importa. Si estamos lejos, no importa. Base es un fabricante de autos humanos que ha tenido un excelente recibimiento en Latinoamérica, ofreciendo autos económicos y duraderos. Ay, Dios. Perdonen el corte, pero es que mi papá puso mayoría de volumen y también llamaban el teléfono. Ok, sigamos. Tenemos que ir de frente. Ya me estoy aburriendo mucho. Mira, esto es la parte. Bueno, seguimos de frente, Dios mío, es que esto sigue solo. Estoy caminando de frente. Sé que se ve algo borroso, pero no importa, vigilen que tenga mayoría. Vaya. Un poquito más, nos queda poquito, nos falta poquito, chicos, nos falta poquito. Vamos a ver por acá. Por acá no es. Vamos a seguir nuestro camino. Hay que encontrar esta escalera. No me encuentro, no me acuerdo cómo era. Aquí está. ¿Creo que lo encontré? Ah, no, por acá no es. Más allá está. Me fuiste acá está. Aquí es. Muy bien. Como acá dice, miren. Acá. Dice que aquí estamos y supongo que debes aumentarle un poquito la velocidad. Las pasamos. Sí. Pasamos la escalera. Y ahora lo que tenemos que hacer es irnos de allá, pero no puedo. A ver, espérate. Tenemos que ir de frente para allá. Bueno, como que no nos deja. Así que vamos a mapa y se supone que estamos aquí y tenemos que aumentar un poquito. Ok, que la vamos a bajar. Bueno, creo que sí. Acá, perfecto. De aquí tenemos que irnos por allá, por acá, eso creo. No me juzguen, si es que no sé el camino, es que no me culpen. No es mi culpa. Seguimos. De frente. O era por acá. No era por acá. No era por acá. Ay, tengo que volverme. Después de que esté acá, voy a buscar el camino. No sé por qué salgo por acá, pero esto como que no me deja. Acá, ahí está. A ver, viejito, yo quiero ir por donde está este tipo. Pero por este tipo. Pero siempre me voy para allá. No quiero irme para allá. Ay, no. No nos dejan ir tras el viejito. Qué pena. Me quiero atropellar. Voy a subir por aquí un poquito. Y vamos a ir por allá, creo. Allá creo que es por allá. Así que vamos a ir aquí. Y vamos a ir por acá un poquitín. Ay, Dios mío, me he pasado. Un poquitín. Ok, me encontré. Pero no sé dónde creo que ahora. Miren, escúchame, vamos a ir por acá. Miren, a este lugar hay que irnos por acá, miren. Acá no tiene señal. Hay que irnos por acá, miren.
Y donde están estos muros, claro, ¿no? Acá estos muros de que están pintados con letras por estos muros. Y también hay unas flores, miren acá. Hay unas bonitas flores, también hay acá. Rejas, autos, todo. Nos tenemos que ir por allá, nos tenemos que ir por acá. Espérate que nos... ¡Ah! Y llegamos a nuestro querido destino. Aquí está. Este es nuestro destino, la casa de mi amiguita, la Bibi. O sea, no es como una casa lo que pensé, pero así es su casa, más o menos. No le juzguen su casa, porque su casa es hermosa, yo lo sé, estoy mirando. Por allí debe estar, no sé, que por ahí debe estar. Uy. Bueno, espero que les haya gustado mi pequeño mapa. Encontrando la casa de mi amiga, así que mando besitos y chao. Dios, ¿cómo me devuelvo a casa? No lo encuentro. Ah, ¿esto por acá? ¿Por acá? No encuentro mi casita, no. ¿Dónde está mi casita? No. Mi casita, no la encuentro. No me acuerdo del camino.